Nasia semsem biakinn dim zihziah ngei guai. Amen. Hi in ah Topa ompihna nuam semsem in ah, phatna biakpiakna nuam in ah, tukal sung bang a diakdiak in ah Wednesday a kipan mate, revival, Topa ompihna gospel te i nei a, ciangin ah, pawlpi sungah vaibate i et ciangin ah, thu tuamtuam om in ah siate in hong khah in ah nuamna vive Topa in hong ompihnate i mu a, Topa min i phat hi. Halleluiah. Hi in ah, khangno tuni dena khangno makai Piangno in hong gen mah bangin ah subute kidong in ah khangnote a i thei bangin ah pai in ah, i paina pawlkhat khangnote mah kimawl nuam mahmah. Tuni schedule pen nai 2 lian hi in ah kimawl hun lian a, subu kipai hi in ah kuate in pasiat i liam cia testing nai lian hi ve. Hi in ah pawlkhat pen ko mawh lo, pawlkhat pen hong pai mawk hi. Halleluiah. I ut mahmah kimawl nuam khut thak kei. Guai bawlung uk khat bang pen ka lai sai i khe bang nading in ah bawlung a kitat khat pen zaleng pen i kiom thei lo ai maw? Ka cih nopna tua i hih nop mahmahna ompi mah i nusiat a Pasian ading kipiakkhiatna pen tukum i bulphuh Pasian gam le a dikna i zonna khat hi. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pate zong biakinn a neu pen pai lian pen i zuat a, hun tuamtuam, a tuamtuam paulap ding tam mah le biakpiakna i zuat pen nang le kei Pasian gam le a dikna i zonna hi cih zong kiphawk hang a, worship hong makaihte zongin ah music hong tumsakte zong nasia lua hi. Khangthak vive hi mawk hi. Tuni bang hiah worship director pa a nuai ah om ngiat in ah amau teng in ah a run hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. I khantohna hi. Halleluiah. In ah i pawlpi khantohnate mu i hih manin ah lungdam, tua ciangin ah, tukal sung nunga zong, board ahi zongin ah, hiah, upaten hong zasak a, khangno sung panin ah sanggamnu Niang Tawng zong, missionary mate pai thei in ah, kha nih sung bang hun zang ding cih ken zong, hiah social media khawng ka muh ciang amah dong in ah, a koi dan hiam ci-in ah khangnoten, tua dan tua dan hi ing cih tak ciangin ah, thungetna hong phawk ding hung, nang Topa nong ompih ngiat ding hi ka na ci uh a, hih mun pan zong i angtang ah i pulak ngiat hi. Amen. Sanggamnu in lai a nget le zong hun a ngah ciang zong hih tung panin ah khangnoten ki-angtang in ah Topa in hong zang ngiat ding hi ci-in ah hih mun pan zong a kipulak hi hang in ah, tua ciangin ah hih bang ka din theih nading in ah hiah siate zong upate zong in ah, hiah, Topa sungah nopsak nading hong pattah nu le pate tungah zong lungdam a thu masa ka ko hi. Amen. Hi in ah, hun nuam in ah noptakin hun zang ding kong kiging a maw. Hi in ah Pasian kammal pawlkhat, kikum ni in ah Lai Siangtho sim phot ni. Hi in ah projector te hong bang khat le zong, Lai Siangtho mun li kim bang, lungdamna thu sung i sim ding a. Ken, Lai Siangtho a neiten zong na lem ngiat un la, khangnote sungah ahi zong a laibu mah i siaten zong Lai Siangtho hong sim ciangin ah, i ngaih zong bel thu mah in ah a laibu ngiat mah i kei leh ei mahmah in sim kawm ngiat a, tua a kammal mahmah i ngaih ding zong, kong deihsak a, Lai Siangtho Mate lian 18, 13 pan 14, a khatna sim ni maw. A kimu zo tam maw, hih tengah ken sim ning in ah. Note kiangah kong gen in ah, tua a mang tuu a muh ciangin a mang lo tuu 99te tungah a lungdamna sangin a manpha pen tungah lungdamna lianzaw hi lo ahi hiam? Tua mah bangin vantungah a om na Pa un hih naupangno khat zong a sih ding a deih kei hi. Mate lian 18, 13 pan 14. Lai Siangtho nihna dingin ah Marka lian 10 a neu 45 maw. Marka lian 10 a neu 45. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa zong midangte ama na a semsak dingin a hong pai hi lo hi. Midangte na a sem ding le mi tampi tak a tatkhiatna ding ama nuntakna a pia dingin a hong pai ahi zaw hi, a ci hi. Marka lian 10 a neu 45. Luka i gen en kik ni. Luka lian 5 a neu 31 pan 32. Tua ciang Jesu in, cidamte in siavuan kisam lo uh a, cina mite bek in kisam uh hi. Mite in a zahtak mihoihte a kisikna dingun a a sam dingin hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a kisikna dingun a sam dingin hong pai ka hi hi, ci-in a dawng hi. Luka i gen, John i gen en kik ni. John a lian 3 a neu 16 pan 17. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa uh mi khempeuh si nawn loin hin tawntung theihna dingun a Tapa neihsun hong piak dongin a itna hong lak hi. Pasian leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin leitung mite honkhia dingin a hong pai hi zaw hi. Leitung mite honkhia dingin a hong pai hi zaw hi. John in a at hi-in ah, aman ah mite, Israel mite i tel theih dingin ah a na at John i kammal ahi cih zong tawmcik i gen nuam lai hi. Tuni i thubulphuh ding ahih leh God seek you maw, ahih kei leh God seek us, God seek me. Pasian in nang hong zong, ahih kei leh Pasian nang hong zong, Pasian ei hong zong, Pasian in kei hong zong cih thubulphuh in ah Pasian kammal kikupna tawm i nei ding hi. Hi-in ah tukum i thubulphuh ahih leh Mate lian 6 neu 33 hi-in ah, tua mun a gen pen Pasian gam zong un ci ahi maw. PYD Day a kipan i thubulphuh siate ahi zongin ah, amau i thubulphuh mah hong gen in ah, Pasian gam zong un, zong un. Ei lam pan a sep ding. Zong ngiat un. Na zon masak uh leh na kisapnate ahi zongin ah, na lunggulhnate hong pia ngiat ding hi a ci hi. Tua hi-in ah, a hiang tu tung tuni ka lungsim ah hong kilo mahmah pen Pasian in hong zong. Amen. Halleluiah. Pasian hong zong a ci teng khut beng ziahziah ding hi. Amen. Pasian kei hong zong hi, Pasian i pawlpi hong zong hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thu mai pai ma deuh in ah, ya kap tung thugen zong hoih mahmah in ah, obedient. Obedient better than, I mean, sacrifice better than obedient. Thumanna i cih pen Lai Siangtho na thupi mahmah in ah, ka gen, obedient tawh kisai zong ka gen nop mahmah hi-in ah, a hiang kap tung gen ahih manin ah, Topa ompihna khat, Topa i kalsuanpihna khat hi mu in ah, khat veivei ciang ei ci le sa deihna ahi zongin ah, hih bel kei sermon kei tawmcik ka lungsim om luai manin ah, i kimakaihna ahi zongin ah, kha sung kimakaihna ahi zongin ah, Saul in ah gal do in ah, ama ngaihsutna pan pen zo lua ahih ciang a, ama ci le sa nuamsa lua in ah, zo gual zo ahih ciang a, ei peuhmah bel ka Topa lungkim ding hi ei ci-in ah, a bawngteng a kumpipa that lo in ah, Samuel ahih leh that in, that mang in a ci hi-in ah, Pasian ah Saul in ah, a hiang in ah, tua ama i lungsim deihna, ama i lunggulh banga Pasian lungkim ding ahi zongin ah, Pasian maipha mu ding a kisak leh, Pasian ka thu mang kei teh na ci mawk hi. I nuntakna zong spiritual life ahi zongin ah, kimakaihna ahi zongin ah, pawlpi sung zong a diakdiak i siate i nei a, khavai ahi zongin ah, phatna biakpiaknate ahi zongin ah, i siate in mic hong let ahi zongin ah, i siate pulpit khawng hong din nak ahih leh zong ei a nungzuite in ah, thumanna pen biakpiakna sangin ah a na manpha zaw hi ei ci-a i san theih ding khat veivei ka lungsim ah hong kilo mahmah hi. Tua pen ei pawlpi bek hi tuan lo, mi khempeuh in za le zong ka deih a, kimakaihna i sungah zongin ah tua kizahtakna, respect omna munah Pasian nosuahna Kha Siangtho in mun ngah hi. Halleluiah. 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 Khat vei ciang ei pen van lawp mah, i lawpna hoih lua hi. A hiang tua munah zong a hun zui in ah nate, i siate hi zongin ah, i upate hi zongin ah, i zahtak siam ding cih zong ka lungsim ah tua i thumanna i manphatna ka gen nopna ahi hi. Ok. Lungdamna thu i sim ciangin ah Jesu den ah i Lai Siangtho sim i mu a, leitungah biakna kici limlim pen i et tak ciangin ah 40,000 val bang denomination tawh a kigawm bang 40,000 bang biakna kici, faith and denomination ci-in ah, a tu research ten a bawlna sungah om in ah, tua sungah i et tak ciangin ah a mengpi in ah, five major ki-en thei in ah, Christianity, Islam, Buddhist, Hinduism, Judaism cihte amau teng pen top in ah top ngan i khen thei hi. Tuate biakpiakna tawmcik i en ding a, Islam i cih ciangin ah ei i theih dingin ah Pasian khat mah a biate mate. Hi-in ah Muslim i cihte, Islam Muslim i cihte hi-in ah amaute upna hi a leh pen Pasian pen amau hih theih tawpa zong ding, amau thatang tawh, amau i hih zawhna tawh zong ding, amau i sep zawhna behavior action a kipan na khempeuh a kipan tua hileh Quran 23 ah zong amau i Lai Siangtho zong ki-at in ah tua mun ah hoih takin ah amau hih bangbang in ah tua Pasian pen zahtak ding, ni khat in ah cih bangin ah tua mun ah khukdin ding, ci zong khutsawp ding, zunbuk pai mai in ah khutsawp ding, ci a pasalte numeite zong in ah khedap suah ding, ci a kipan sep ding, sep ding, hih ding vive Islam sungah na amau i kimakaih zia sungah tawmcik tua i mu hi. Buddhist te hi leh zong pen Buddhist i cih ciangin zong i tangthu i et ciangin Nepal gam pan hong piang hi-in ah amaute hi leh amaute na zong sep ding, hih ding, gentehna in tutung ka hoih mahmah leh, tua ka nuntakna ka hoih mahmah leh hong tung kik ding hun ciangin ah kei pen mate, mi gan, bang hi a, mi hoih hi ding mate, karma ci-in ah ka sepna dungzui in ah ka gamtat siam leh tua bangin ah ci-in ah Gautama in ah a na hilhna leh amaute hilhna hi. Tua hi-in ah Buddhist zong i et tak ciangin ah sep ding, hih ding leh amau lam panin ah kal, sep masak ding na kal hi. Hindu ciang i et tak ciang zong kibang pian in ah Hindu ciang i ahih leh zong amau nisim zingsang sim in ah biakna tau nei in ah, Kawl, a diakdiak a Kawl, ei Kawl gam ah lian in ah, India pan a hong paito hi-in ah tua bangin ah nu le pa, a diakdiak nu le pate bang a nu maw a pa maw khat in ah amau biakna tau ci-in ah tua biakna tau mun ah an ahi zongin ah amau bel puja altar mate, puja altar zong kici-in ah amaute in ah amau gen nopte gen in ah tua khuai, bang hi a, i khuai mei a khu vauvau dan ahi zong lighting lamp ci ahi zongin ah tua ciang meikhu ahi zongin ah offering tuamtuam, a sa ahi zongin ah, ante mehgahte ahi zongin ah amaute in ah na lui in ah hih ci-in ah a haksa mahmah thu khat hi amau a ding zongin ah tua man amaute in ah pen Hinduism te bangin ah million 33 a ci zong in ah 330 zong a ci zong in ah tua bang Pasian na nei in ah Pasian tampi tak na nei cih bangin ah Buddhism te zong Hinduism te zongin ah amaute in ah kivalak mahmah upna i et tak ciangin ah amaute in ah a lamdang mahmah pen i amau lam pan ah hih zawh hanciamna, thatang hihna, sepzawhna ci-in ah amau lam panin ah sepkhiat ding, zon ding, amau lam pan ah hihkhiat ding vive na zong hi. Neu lai khong zong i vak le i nuten mate, cihak ai tam ai kei le ei kimawl in ah kimawl in ah i lawmte kiang khua vak suak ahi zongin ah om in ah, ai ah i nute in ah hong zong tautau in ah hong kan tautau. Hong pai in cia hun ta hi, an nek hun ta hi ci, an nek hun ta ci, ei kimawl kei, nuamsa kei. I omna ah koi ah om ding ka ta ci ahi zongin ah koi dah om ding hiam, hong tung na uh tam ci-in ah hong kan in i nu le pa lunghimawh mah. Bang hang lunghimawh hi tam? Hong it man, a sungsuak i hih man, a ta i hih man a hong zong na hi. Tua mah i a lamdang mahmah biaknate i et tak ciangin ah amaute in amau Pasian in pen zong ding cih sangin ah mipi lam pan ah kalhna, kalhna, tua ci un, tua ci un, tua ci un ci-in ah kalhna vive hi. Ahi hangin ah Khristian sung i et tak ciangin ah a lamdang mahmah in ah tuni-in ah tua Pasian in nang le kei hong zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua zong Pasian khut beng tawh pahtawi ding hi hang. Amen. A lamdang mahmah hi sanggamte. A lamdang mahmah hi. Hoihtakin ah discipline nei in ah, self discipline nei in ah, hoihtakin ah ei zong om in ah hi leh biakna dangte i hih dan zong en zong hih zo ding hi hang. Hoihtakin ah kitrain nak leh. Ahi hang tua dan na muh theih ding Pasian Khristiante Pasian hi lo hi. Muh theih ding zong ui ei ut thawm thu a va biak gawp theih zong hi tuan lo hi. A lamdang mahmah hi. Piancil sung i et tak ciangin ah ni khat ni-in Pasian in ah khuavak hong bawl in ah, ni nih ni-in ah vansim tuikhu mate, van kumpi atmosphere mate, firmament ci ei zongin ah, a masa in khuavak hong bawl, ni nihna van kumpi, van kumpi, van kumpi, van huihpi, van kumpi zong kici in ah, ni thum ciangin ah leitang singkung lopa, ground plant mate, hong bawl, ni li ni ciangin ah ni kha aksi, sun, moon, star hong bawl in ah, ni nga ni ciangin ah leitung vasa tuipite hong bawl in ah, Pasian in ah ni guk ni ciangin ah gamsa, innsa, mihing, land animal and human hong bawl in ah, ni sagih ni ciangin ah Pasian hong tawlnga hi. Piancil sung i sim ciang, Piancil a lian 1 sung i sim tak ciang. Tua ciang Piancil a lian 1 neu 26 pan 27 i sim tak ciang hong sim leng. Tua ciang Pasian mihing tua munah eima lim eima tua i gengen i simsim, ama lim le mel in ah Pasian in ah hong bawlsuk hi. Tua hong bawl tak ciangin ah a min ahih leh i theih hi, Eden huan sungah Adam le Evi hong bawl ah, Piancil a lian 2 a neu 8 pan 25 i sim tak ciangin ah tua kimu hi, Eden huan sung. Piancil a lian 3 tak ciangin ah tua laitakin ah mawhna in zong mun luah lo Eden huan sungah. Tua laizangah singkung sia le pha khentheihna om in ah, ahi hangin ah tua lo tengah noptakin ah Pasian ompihna, Eden cih ciang Pasian ompihna sungah, tua the presence of God sungah ei bangin i lam laitak, i min mahmah zong i mangngilh laitak ahi ve. Pasian ompihna hih lamtual i lam a nop mahmah laitak, na min zong mangngilh ding hi teh, na gei-ate zong mangngilh ding hi. Tua laitak pen Pasian ompihna i, bangci dia, hih ci gen leng a climate ci ding hiam, ama i Pasian ompihna i hong kilat mahmahna tak hi tua pen. Tua hun tak, tua hun laitakin ah mawhna in hun mun luah loin. Ahi zongin ah Adam zong Evi pen numei in ah hong khem tak ciangin ah, hong khem ci ni a tom in ah, hong khem in ah, gulpi in hong khem in ah, tua ciangin ah singgah hong ne, tua khit ciangin ah Adam zong a zi mah in ah hong khem ci ni, hong khem tak ciangin ah, hih munah bangci hiam cih, ahi hangin Topa in a nih vua hong ne, a nih vua in ah hong nek lian uh tak ciangin ah bang hiam cih leh, Topa tawh kikhawl mah, nuam a sa mahmah laitak uh tak ciangin ah, tua Pasian gulpi khemna hong muh tak ciangin ah, guilty, kisuanna, mihing bang hang, mihing mahmahte zong gentehna in ah, kisuanna hong om baih mahmah hiam cih leh, a zuau gen zong hi lo in ah, en thu khat i tel loh khat ahih kei leh, gentehna in kisuanna khat bang hi leh, nidang a ka naseppih khat Mother's Day hi in ah, oh, ci in ah a min lo in ah, Happy Mother's Day ci. I'm sorry, I'm not mother ci e maw. Bang hang ci, pitek hi, ahi hang tu tan ta ka nei kei ci e. A laisai, ei kithusiamsak lua in, Happy Mother's Day ci nui seuseu ai ci e. Tua lian le ka nuai lut suk nuam kai. Ka cih nopna kisuanna, Pasian deih lohna ahi zong, a hoih lo khat peuh nu le pa, neu lai bang le i nu kan ko bang hi leh, i nuten sakeu kang mene, tua pen zuak ding hi lian ahih cianga nek phal vet lo. Ahi hang amau a sim siat e, phel khat ciang 200 cia, phel 10 ciang tua zah pha ding cia hi siat pen. En na lai cianga, amau i tuat zah na pha nawn lo. Ei kuan hi sakeu lai tam maw ci, en lo. Zawngeu khong kahto kei ven, kahto kei ven, zaw i zawngeu ci a, hoi zawngeu kingawh pong hi a, lungsim ah guilty om e. Kisuanna khat om e maw. A taktak in ah. Tua pen i theih loh hangin ah tua kisuanna pen hih mun panin ah mawhna hangin ah mawhna i gah khat zong ahi cih zong kiphawksak hi a. Tua khit tak ciang a nitak ciangin ah tua a mawh phet uh tak ciangin ah Pasian le Eden, Adam le Evi pen amau i ki relationship, amau i kikholhna hong kitat lian ciangin ah Pasian in ah a nitak ciangin ah huan sungah Topa Pasian pai in ah a ging amaute in za uh hi ci. Pasian ging za hi. Pasian, nidanga Pasian ompihna nuam a sa lua pen tua a mawh khit lian uh ciangah tua Pasian ging, a khema ging, Pasian i hu ging a zak ciangin ah hong lau ta uh hi. A kilamdanna i tel tam maw? Pasian a muh loh dingin mipa le a zi huan sungah singteh lakah a bu uh hi ci mawk hi. Ahi hangin Topa Pasian mipa sam in ah, Piancil lian 3 sung maw tua ka sim. Ahi hangin Topa Pasian in mipa sam in ama kiangah, koi lai-ah om na hi uh hiam? Lamdang hi. Khat vei sim na hoih ta na ngai uh hi, kammal, Pasian kammal hi. Ahi hangin Topa Pasian mipa sam in ama kiangah, koi lai-ah om na hi uh hiam? Gulpi in mawhsak mah hi. Aw gulpi hang i khial mah hi, zum mah uh hi. Aw a guakta om lam ni, singte lang kibum mah hi, khial mah uh hi. Buh hi Pasian tawh kigamlat theih nading. Ahi hangin ah Pasian amaute zong hi ci hi. Halleluiah. Koi lai-ah om na hiam ci-in zong hi ci hi. Pasian itna hi sanggamte. Dena upna tuamtuam gen hi hang. A upna tuamtuamte pen a Pasian uh gentehna in kulhpi bang hi leh, i kumpi tutna bang hi leh a Pasian uh tu veuvo in ah amau leitawng tuk haksa taka pai kei. Ahi hang ei Pasian pen tua hi lo in ah ama lim le mel a hong bawlte pen aman hong zong zaw hi. Koi lai-ah na om nei uh hiam ci hi. Halleluiah. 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 Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciang Pasian bang ci hiam cih leh, Pasian in bang hangin ne na hi hiam ci-in dong hi ci. Eve in Pasian a dot tak ciang Eve in bang ci hiam cih leh, gulpi ngawh e maw. Gulpi in hong tua ci ven ci. Tua tek pen Adam in zong, Adam a dot, Eve a dot leuleu ciang Eve in, Adam in a zi ngawh leuleu. In Pasian ompihna khong i nuntakna om kei leh sorry kici thei lo e maw. Right? Kimakaihna sung ahi zong, gentehna worship sin bek sung ahi zong, nang tua khing pai ve ci. Tua khing nong la, la na ngai lo maw, a kici pai na worship leader pawl zong ngai mah ve maw ko zong ci. Tua nengneng pan zong sorry cih ding haksa hi. I nuntakna zong nu le pa kal kisungah zong, nu le pate ahi zongin ah, nupa khat ahi zongin ah, khangno sung ahi zongin ah, i nasep khopna ahi zongin ah, king reason tuamtuam kipaulap hi. Ahi hang Topa ompihna pen i ngah nak le pen kei khial ngei, kei mawh ngei cih ding pen tua Topa ompihna in ah kizosak hi. Halleluiah. Pasian in mipa le zi dingin savun puan bawl a amaute silhsak hi ci maw. Halleluiah. Minam dangte Pasian hi lo maw? A mawh phet un ah si ziau lel ding hi. Bang hang? Sikan khauh lua hi ven. Ahi hangin ah nang le kei biak Pasian in ah a lim le mel bawl, Adam aw, koi ah om na hiam? Ne kei un kong cih singgahte ne kha in bumang hi uh teh. Ka neu dungah ka nu hong hilh maw? Ka Sunday school siam mah masa in ka nute. Hong zongzong, hong zongzong beng aw, hong zongzong, hong zongzong beng aw. Adam aw, Adam le Eve aw, koi ah om na hiam? Ne kei un kong cih singgahte ne kha in bumang hi uh teh. Tua a cihna, a sapna aw pen Pasian zong in ah a hehpihna hi. Halleluiah. A hoih Pasian hi. Halleluiah. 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 Tua a hoih Pasian a biate hi hang sanggamte. Amen. Halleluiah. Tua Adam le Eve mawhna panin ah hong mawhna pen hong lian mahmah in ah, thuciam thak ciangin ah Paul i cih, thuciam lui tel cih ta tel. Tulai Paul scholar, PhD, siam cih ta siam, tua in bang na ci hiam cih leh Paul in ah, ahi zongin Adam hun a kipan Mosi hun dongin sihna in a mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin khialhna bangin khial nai lote mite nangawn sihna khutnuai mah hi veve uh hi. Adam pen hong pai lai ding mipa lim ahi hi. Tua sihna, tua Adam le Eve ah panin ah i mawhna, mi khempeuh i mawhna pen hong kipatna tua Lai Siangtho in zong thuciam thak a hoih takin ah Paul in ah na gen hi. Leitung mite mawhna tawh kidim hi tua ciang. Mawhna tawh kidim in ah, luahsuk mawhna hong pai in ah tua hun ciangin ah, ahi hangin ah Messiah, Messianic prophet ci-in ah, tua hun lai-in ah Israel-te in ah, Israel-te kamsangte, kamsang maina ahi zongin, kamsang gol, kamsang neu cih bangin ah Israel-te nei in ah, Israel-te tungah mi khempeuh mawh ta ahih manin ah, mi khempeuh tua hun ah Adam le Eve pan ah kimawhsuk ci ni. Tua mite tan dingin ah, a hong pai ding hi ci-in ah kamsangte in ah thuciam lui hun ah na tangko khin uh hi. Pawlkhat kamsangte i gen kammal sim ding hi a. Isaiah in ah tua laitakin ah BC 700 kim huam na kici in ah na gen hi. Isaiah lian 7 a neu 14 i simsim. Tua ahih ciangin Topa mah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat hong nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi, na ci hi, Isaiah in. Tua ciang na gen le lo, Isaiah lian 9 neu 6-na i sim ciang, bang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici. Hong zui sin va maw. Lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Halleluiah. Isaiah in tua hun a na gen hi. Na ngaihsun le tua hun laitakin ah, tua hun laitakah nang, tua hun gentehna in ah, i siapa sia Michael pen Isaiah ci ni. Ei a mipite tua hun laitakah ngaihsun teutau lecin tua pek tangtawng pek a nang a om ding kingaihsun lecin, tua Pasian lei le van a bawlpa pen sia Michael ding to hi ah, ZPC tawh nang kingaihsun vo maw. Tua hun khat ciangin ah tua i Topa Pasian pen hong pai ding, amah pen lamdang lo vanglian Pasian, amah pen Emmanuel kici ding hi. Naungek khat suak Emmanuel kici ding hi. Na um un, hong kici peuhmah lo guai. A thu a en i uh tuna i tel mahmah hang, a tua hun laitak dinga a mi dingin na kingaihsun leu khin haksa mahmah kha ding hi. Bang hang? Pasian vanglian lua hi ven. Pasian lauhuai lua hi ven. Amen. Mika na gen leuleu ciang, Mika kamsang pan, Bethlehem Ephrathah khua aw, nang pen Judah gam ah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung pan Israel-te uk ding khat ka piangsak ding hi. Ama gui pen tangtawng pek tawh kizom ding hi, ci-in ah Mika in zong na gen hi. Amen. Zekhariah in na gen leuleu in ah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un, Jerusalem mite aw, lungdam in awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Ama gualzawhna tawh hong pai ding hi. Ama gualzawhna tawh hong pai ding hi. Ahi zong kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo ulano tungah hong tuang ding hi, na ci hi. Zekhariah na genkholhna hi. David in bang dia na gen leuleu? Ka kimah uite om a, siatna, dena Zekhariah a lian 9 neu 9 maw. Tua ciang Late lian 22, 16, 18 i sim ciangin ah, ka kimah uite om a, siatna bawl mi honkhat in kei hong um cih uh hi. Ka khut ka khete hong sunlet zo uh hi. Ka guh khempeuh kimu thei hi. Amaute in hong sal gega uh hi. Amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawmna dingun lai aisan hi. Nungah Judaism le Christian scholar te khat i kihona, tua pai khuai sian dot pen, tu le tu no Messiah na san theih loh pen, tang na Torah te uh ahi zongin ah, Thuciam Lui sunga na prophet kamsangte i gen le Jesu i compare ciangin ah, Jesu i nuntakna le Jesu i hong pai a, a piang khempeuh pen tua prophet te i hong genna fulfillment pen Jesu tungah kim ahih manin ah, tua le no kua expect nawn lai na hi vuam, cih khuai sian dong ahi ve. Judaism te kiang maw? Amau bel a sang zong ngiat lo ci mai ni. Dawn nading zong thei tuan lo na. Ei ang Jesu tungah hih kamsangte gen khempeuh hong tangtung mawk hi. Halleluiah. A lamdang mahmah hi. Bang hang? Mi mawh kim lai nang le kei, cinna nei lo, a hoih lohna, a hoih lohna tawh kidim ahi zongin ah, Gentile mite, Pasian nei lote, nang le kei in ah, mi khempeuh in ah gupna i theih nading tua Jesu in ah ei va pai lo in ah, amah mahmah lim la in ah, si le sa nei in ah, Mary sung pan hong suak in ah, tua a min in ah Jesu hi. Halleluiah. Hoihtak na ngaihsun inla, thu lamdang mahmah hi guai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Upna dang hi leh zong, biakna dang hi leh zong, a Pasian un mi zong cih om peuhmah lo hi. Mi in amau va bia zaw hi. Hindu te bang, Hindu te bang hi leh zong, bia lua kisa, khatpa bang Trump zong bia liang hi a man maw. Donald Trump bia liang hi a lim. Ahi hangin nang le kei in ah tua tangtawng pek ah i gen, tua kamsangte i gengen pen Tua i Topa hong pai ding a cih pen Jesu tungah hong tangtung mawk hi. Worship te, musician te hong paito unla, thu khup ding hi ta hi. Tu-in ah i ngaihsut ding in ah Pasian hehpihna khat veivei ciangin ah i nuntakna, i Khristian nuntakna, ahi ciangtan khat kitung kisa in ah khat veivei ciang ei hih theihna ahi zongin ah tua Pasian hehpihna, Pasian eite hong it man ah amah amah in hong zong ahihna pen en mangngilh kha zel hi hang. Tua i mangngilh ciangin ah bang hong piang hiam cih leh kiliatsakna hong piang hi. Kihihsakna hong piang hi. Kilemlohna hong om hi. Tua ciangin ah inn sung ahi zongin ah i nuntakna mipi khempeuh i ding thei dia. Khangnote zongin ah tuni in ah Adam le Eve hong mawh tak ciangin ah khialhna tawh ahi zongin ah lungkhamna, lungzinna ahi zongin hoih lohna tawh hong om tak ciangin ah Pasian amau zong bum ahi. Pasian zong muh ding ut lo hi. Pasian tawh zong kikholh ding ut nawn lo hi. Khangno sungah zong tu laitak i nuntakna, aw, ka nu le ka pa in ah ka sangkahna, ka thini, ka situation, ka circumstance hong thei kei, ka lungkhamna hong thei kei, ci-in ah na lungneu mahmah hun om kha ding hi. Nu le pa ahi zongin ah na pasal kiang na gen ngam loh, na zi kiang na gen ngam loh, kuama kiang na zong na gen ngam loh, Mangte secret ci-in ah kuama kiang zong na gen ngam loh, mawhna ahi zongin ah, zongsatna ahi zongin ah, hoih lohna ahi zongin ah, guilty, kisuanna hong puasak, lungkhamna, lungzinna tuamtuam a nei zong om kha ding hi hang. Ahih kei leh tu laitak na dinmun hoih mah hi. Ahih hang Satan pen na hun pai lai-a, nidanga na gamtat siatna ahi zongin ah, na hoih lohna hong phulkhun, nang pen worship na din hang, khuang na tum hang, na lam hang, biakna na makaih hang, nang pen tua hun lai a hoih lo pa hi teh ci-a Satan ah lungneuna khangno sung ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, a kuakua sungah i nuntakna, i thanem nading, i zawngkhal nading Satan hong koih den hi. Bang hang Satan pen a khem dinga, Adam le Eve a khem ngiat. Adam le Eve kikal a nupa kal a nop mahmah, a kikholhna nuam mahmah a susia dinga gulpi tua Satan hong pai hi. Aw, nidangin ah na tate high school hong tun ma-in ah innkuan thunget khong nei khawm zo mah teh. Aw, tu hun ciangin ah buaina tuamtuam tawh innkuan sung zong haksa thei mah hi. Kimuh khop ding, an nek khop ding zong haksa hi. Bang hang? Satan nasepna hi. Aw, noptakin ah i kimawl khop, aw, hoihtakin ah i om khop, innkuan sung, nupa kal sung ahi zongin ah, khangno sung, u le nau sung, unau sung, nu le pa kikal sungah zong hong kilem losak, hong kilem losak zong tampi tak. Khangno sungah zong, khangnote na ngai vo, khangnote hih lam ngen vo, Muan hih lam na, Zalente hih lam ngen vo. Satan pen a susia ding, a that ding, Pasian tawh kilem lo thei thei ding hong bawl Satan hi. Mi Pasian um lote i, Pasian um lote nu le pa tawh relationship a neih dan a, a deih, a nei ding a Pasian nang deih lo hi. Na nu le pa a zahtak ding nang Pasian nang deih hi. Satan ahih leh na nu le pa thu a dawng gakgak ding, na nute khawng a thusim lo ding, na siate khawng a thusim vet lo ding. Satan in tua, Satan nasep pen tua hi. Ahi hangin ah Pasian pen mi bangin hong pai in nang le kei hong gum ding a min Jesu hi a. Tena i Lai Siangtho simna Mate, Marka, Luka, John tena a gen ciangin ah, aw, Pasian pen hong gum ding, mimawhte tankhia ding. Amen. Halleluiah. Na nu le na pa tawh kilem theih nading, na innkuan sung kilem theih nading, na nu na zahtak lohna pan na zahtak theih nadingah tua Pasian nang tu laitak hong zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong zong hi. Bang hang? Pasian nang hong zong hi. Pasian ei hong zong hi. Bang hang? Ama deih bangin ah a gamta ding hong deih hi. A siangtho bang a gamta ding hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Na vak ciangin ah na ngaihsun uh khangnote, na vak ciang Pasian hoih lohna khawng na hih khak ciang, aw, Pasian kei hong zong hi maw, tu laitak ka nungah i kei le ka gei mahmah Immanuel Pasian, aman hong zong, ama itna tawh hong zong den Pasian hi. Kuaman hong it nawn lo. Hih ka sanggam hi, ka sanggamnu zong it nawn lo ahi zongin ah, Nang le nang na kingaihsun kha hiam? Ei hang na sanggamte hong it, hong it om lai hi. Kuamah in ah nuntakna kuamah in ah beisak ding lungsim nei ngei lo ding hi hang. Kuamah in hong it nawn kei, ka sanggam nun kei zong, ka nun hong it nawn kei zong in ah, tua Jesu in hong it a hong zong hi. Halleluiah. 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 Khat vei nupi khat tawh ka kiho leh bang ci hiam cih leh, ka tapa kiang ka gen ci. Nang pa peuhmah kum 25 nong cin theih nadingin ah ken ka hun hong pia in, ka sisan hong bua hi. Nang hangin ah na sang ka nei, sacrifice tampi tak ka nei hi. Lungneu le depression nei khawngin ah nong kisihsak peuhmah leh ken tun mahmah kong hamsiat hi. Hell tung in ci-a ka tapa ka taigawp ci e maw. Ken kong itna, kong it lua ka hih ciangin ah, tua hih tan nong tun theih nading, gentehna tu laitak khangno nong tun theih nadingin ah, kei na nu in ah sacrifice na tampi tak ken na pia hi ing, na neu lai an hong pia ing, nawi hong pia ing. Nang tu-in ah thu nong theih ciangin ah midang tawh kikhawl in ah, a lungneuna khawng tawh, lungkiatna khawng tawh kei na nu hong nusia sawm zan na leh heh cih tak heh ding ci mawk hi. Tun khangnote, hih ciang dong mawtaw na hawl theihna, na na sap theihna, nu le pa zahtak dinga, na nu le pa kiang thupha bawl dinga Pasian in ah thupha damna hong pia na hi zaw hi. Halleluiah. Bang hang USA i tung thei? Pasian hehpihna hong zon ahihna hang hi. Halleluiah. Khangnote, i nu le pa ding thupha i sak ding hi a. Zan a ciah hak ding ciang zong message khak in, nu aw pa aw ci hak ding ci in. Na nute khawlkhawl a omsak nawn lo ding hi hang. Lungkhamsak lo ding hi hang. Nu aw, ko maw, tuni na hih ding na lum in maw, na ihmut nuam in maw. Khatvei ciang kei zong ka nu in ah ho thei, ken zong ka ho mangngilh zong khatvei om thei lei, ka lei un eng nasep ding khawng ka kai ding ciang, nu aw, na ihmut, na ihmut, tuate na hi in, kei le kei in ah ka sun sep bel sawp ding an, na ihmut nuam tak na ihmut in. I nu le pa in ah i ni ciah mah dong ihmu lo hi. Na lawm na kikholhte in ah Satan na lawm le gual zang in ah USA i omna pen diverse mahmah hi, mi khempeuh na khempeuh omna hi. Ahi hangin ah tuni in ah tua Jesu hong zonna i tel nak leh, halleluiah, Jesu nang hong zong ahih man Topa Jesu aw, hih a om ing ka nuntakna, nangmah in a hoih lohna teng bawl hoih in. Hong tel nang na hi teh. Amen. Halleluiah. Ci ding hi hang, khangnote ki-ap ding hi hang. Topa lungdam ing ci-in ah mawhna i neih leh zong tuni in ah, tuni maw, tuni service, tuni April 20 ni ei a dingin ah kikhop tawpna ni hi thei hi. Tua leh nunga mawtaw a kisat kham a, a den mahmah nai set kan a den ciangin ah na mawtaw kisat kham ding cih kuan thei? Man kisat tam ding kuan ci thei? Kuamah thei om lo hi. Gutate pen tua dan hong pai ding hi. Jesu zong hong pai ding sawt lo hi. Kim le pam i et ciangin ah gal kidona tam hi. Khuahunte, tuni a sanggamte ut banga om ding hi nawn lo in ah, Topa deihna bang nunga tuni April 20 ni, nai 8 le 27 den ciangin ah i pua i pial khit ciangin bang piang ni en kuaman thei lo hi a. Tua manin ah i last service hi thei manin ah Pasian kiang i hih ina khempeuh sungkhia in ah, Topa aw, mawhna na nei leh zong, Topa aw, ka nu khong dawngdawng kha ing, ahih kei leh ka pa dawngdawng, ka pa zahtak thei keng. Na lungsim tawngah zaza genkhia lel in, hong maisak in, nangmah ka kisam hi. Zu ne khat in bang ci hiam cih leh, ken deihsa gengen in ah, tua ci, tua ci, tua dan hi leh, tun nang, na tate, na zi le ta khong om lai hi ve, nang nusia lecin amau hehpih lo maw? Ken zong thei mah vong, hiang ngawl zo lo hi veng ci maw? Ahi hang tua pen bang kisam, tu laitakin ah na kampau na kep zawh lohna, na nu, i nu le pate i zahtak zawh lohna, laisim un ahih kei leh, thu khat pha hong gen ciang i heh phakphak denna, kongkhak ah kigil cip ah i om nopna ahi zongin ah, tuate nang ci le sa tawh haksa mah ding hi. Ahi hang Jesu in sem thei hi. Halleluiah. Jesu in sem thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ki-ap ding hi hang sanggamte. I mawhna om leh maisak, kimaisak in ah, Topa hong maisak in. Tu-in ah nong zon lam, aw, hong telsiamsak in. Hiah om ing Topa, hiah om ing ci-in ah ki-apna Topa kiang nei ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa nangmah in hoih. Genkhia in sanggamte, khangnote. Aw, Rama Khisi. Jesu in ah mite thupha ding, Mite in khuavak tang ding hong deihte hi. Harama khisi. Oh, halleluiah. Haksatna lungkhamna hi zongin ah, i sangkahna relationship ah lungkhamna nei kha hiam? Jesu in nang hong zong hi. Bang hang? Abundant life, a kicing thupha, a kicing nuntakna hong pia ding a hong pai tua Jesu hi. Mawhsak ding a hong pai hi lo hi. Khialsak ding a hong pai hi lo hi. Halleluiah. Evi le Adam bangin ah na kisuang kha hiam? Singteh nuai na kisel kha hiam? Topa'n Adam le Eva aw, koi ah om na hiam ci-in ah hong zong hi. Halleluiah. Oh, Topa, hi ri ha. Kisungkhia na gen ngam kei leh na lungsim ah suakkhia in. Na lungsim ah genkhia in. Halleluiah, ka nu hong zahtaksak, ka pa hong zahtaksak in ci in. Ka lawm le gualte a ding thupha hong hisak in ci in. Lungneuna, lungkiatna, haksatna om lo hi lo hi sang, haksatna kizo thei hi. Tua Topa Jesu hangin ah. Lungkhamna i nei hiam? Tua Jesu in nang hong zong hi. Lungkiatna i nei hiam? Jesu in hong zong hi. Na innkuan sungah na tate ading na lungkham lua hiam? Jesu in nang hong zong hi. Hong huh ding hong pai hi. Halleluiah. Sum le pai ah i lungkham hiam? Nasep silbawlna a hoih ding deih ah i lungkham hiam? Tua Jesu in na inn bangkua sungah nang hong zong hi. Nang ading a hoih a pha gel dingin ah hong zong hi. Halleluiah. God seek you. Topa nang hong zong hi. Halleluiah. Oh. Ka sum le ka puan entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sung pan, ka nu gil sungah kei nong koih tuak zo hi. Ka gul ka tang na mai-ah kilian lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa, nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong ven kei hi. Ka musa sing na hehpihna tawh hi. Kong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nong dal nong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong mu tawntung hi. Kua le kua mah ka om zong, nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka pel dingin koi ka pai tuan hiam? Na taklam khut tawh nong hehpih hi. Ka husa sing na hehpihna tawh hi. Jesu nang hong zong hi. Jesu in eite hong zong tawntung hi. Bang hang zong hiam? Hong honkhia ding, hong tankhia ding, nuntakna thak hong pia dingin ah hong zong tawntung hi. Lungneuna, kutnate, Halleluiah. Nuntakna, innkuan nuamsak ding, nuntak khuasak nuamsak ding, ama deih mi nungta ding. Halleluiah. Hong zong tawntung, hong makaih tawntung. Nang it masak kul lo, hong it masa tawntung Jesu hi. Ama lam panin ah hong kipiakhia tawntung tua Jesu hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, Jesus, halleluiah. Hong it tawntung, hong zong tawntung Jesu hi. Na mailam kalsuan nading zong tha nem saksak. Nidang lai-in ah Topa ompihna mu ziahziah napi cin ah, nidang lai-in ah Topa sung nuamsa pi cin ah, tu-in ah Topa sungah a dawi kik mi pawlkhat om hi a. Elijah zong Pasian Baal kamsangte mai-ah ompih in ah, gualzawhna pia in ah, aw, kidona ah gualzawhna, meikuangte ama mitmuh in ah gualzawhna pia in ah, gualzawhna muh khit ciangin ah, sawt lo in ah nupi khat hangin ah lau in ah galtai hi. Sanggamte thu tuamtuam, la tuamtuam hangin ah, nidang in ah gualzo khin, Pasian sung nuamsa mah khin hi mah leng, vai tuamtuam in ah hong lausak, hong nawngkaisak, hong dawisak, hong meidawisak kha hiam? Tuni-in ah Jesu in nang hong zong hi. Jesu in a thak nuntakna, amah tawh tonkhopna, gualzawhna, lungnopna, suahtakna, cidamna, damna, pumpi sinna, lungnopna, lungtaina pia ding a hong pai, hong zong tawntung tua Jesu hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Thank you, Jesus. Hiramararilo. Halleluiah. Hong zong tawntung. Pasian itna in bangmah tawh kikhensak zo nawn lo ding. Vantung mite, leinuai a omna khempeuh Pasian itna tawh kikhensak zo lo ding hi. Pasian na langpan hang, Pasian thu na zuih loh hang, tua Pasian itna in nang hong zong tawntung hi. Amen. Halleluiah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluiah. Lungdam ung ei. Lungdam ung ei. Halleluiah. Oh. Leitung vantungah itna sang pen itna tawh it i Topa Jesu in eite a si a mangthang dih a, Eden huan panah eite Satan khut sungah hong kizuak khit tak ciangin Topa in a nuntakna khempeuh hong pia in, amah in eite hong zongin leitung mihing bang piangin leitung hong pai khit takteh nang le kei hong it nawn Kalvari singkuang tungah a sisan luangin nang le kei nuntaknate hong tan hi. Tua hong tanpa, a sisan hong tanpa, hong itpa hangin Topa min i phat hi. Tuni in hih thu, hih thu hangin eite nuntaknate man nei-in tawntung nuntakna dong a tavuan hong la i Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hang a suahtakna, Kha Siangtho hang a damna, khamuannate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitung a bei dongin na innkuan mi Jesu a min a thak nung den ta hen. Lungdam ei le Topa minthanna khempeuh tang ei lo Topa.